Зэдеӏэжьын зэхэтын. Бэр зэдеӏэмэ чӏыр къагъэхъые. Гузэжъогъу ифагъэм ӏэпыӏэгъу егъоты. Егъэзыгъэр уипыйми, дэӏэпыӏ. Зым ӏэпызырэр адрэм къештэжьы. Зы нэм нахьи зы нэр нахь ӏаз. Зы нэм ымылъэгъурэр зы нэм елъэгъу. Зы ӏэ нахьи ӏитӏу. Зы цӏыфым зы цӏыфыр ищхэпс. Зы шы пае шишъэ псы ешъо. Зы ӏум зы ӏу къегъанэ. Зэдашхэ ӏэшӏу, зэдэлажьэ тхъагъо. Зэдапшӏэрэр шӏэхы, зэдэпшхырэр ӏэшӏу. Зэкъорызекӏор кӏодыжькӏай. Зэкъоныр мыгъуагъэ. Куп кӏод хъурэп. Мыжъо закъор къалэ хъурэп. Псыхъо куп зэхэлъэдэжьмэ хы мэхъу. Такъэми цӏыф къыкъуанэ. Теӏункӏэх пшӏошӏымэ, къэкъудый. Тӏу зэгуахьэмэ къарыу. Уикӏод сикӏоды, уикъанэ сикъанэ. Унэцум уеомэ, мэзыцум ыбжъэ мэсысы. Утын зэхадзэ нахьи ӏахь зэхадз. Утӏумэ уз, узымэ ущымыӏэ папкӏ. Хыри ткӏопс-ткӏопсэу зэхэт. Цубэмэ ахэтыр цушӏу мэхъу. Цыгъорэ шъуаерэ зэдеӏэмэ къое кӏэдашъхьэр тырачы. Цӏыфыр цӏыфым щэгугъы. Чылэм дэлъымэ уиӏ. Чылэм ешырэ тыгъужъым нахьи чылэр нахь ӏумаф. Чылэ лажьэр лажьэ хъурэп. Чылэ ӏофыр къэбыжъ ныкъо нахьи нахь псынкӏ. Чъыг закъоу шъофым итми мэзым зыфещэи. Чъыг закъор мэзы хъурэп. Чъыг закъор жьым щэщынэ. Чӏыпӏищ нэшъу ящыкӏагъ: псы зыдэмыт псыхъу, къэкӏыгъэ зэрымыт губгъу, лӏы зышъхьащымыт шъуз. Шӏыхьафыр бын гъэунэжь. Щэм ихьатыркӏэ пӏастэр ашхы. Ыкӏэм упытыми зы куп ахэт. Яжьэм шӏомыкӏыр итесэн. Ӏэхъомбапэхэр зэфэдэхэп шъхьакӏэ, зэдэщэрыох. Ӏэхъогъум хэкӏырэ мэлыр тыгъужъым ешхы. Зэхэтыкӏэ хабзэхэр. Адыгэ хабзэр атэ кӏэныжъ. Ахэмыхьэрэр хэбзэнчъэ. Джэгур уджыкӏэ аублэ, уджыкӏэ аухы. Ешхэ-ешъо нахьи шхэ-уджэгу. Нахьыбэмэ ашӏэрэр хабзэ. Хабзэр убзэ зышӏошӏырэм фэпшӏэщтыр къегъанэ. Хэбзэжъ хэкужъ къыранэрэп. Хабзэ зымышӏэрэр жантэм чӏэтӏысхьэ. Хабзэ зымышӏэрэр шъхьэнэкӏ. Хабзэ зымышӏэрэр хэбзашӏэ макӏо. Хэбзэ мышӏэ хэбзэ лъыхъу, хьагулыжъом шъоу хелъхьэ. Хэбзэ мышӏэр емыкӏухь. Хэбзэ мышӏэр шӏыкӏай.